Hi, Mising réngam. Ngolu supak Hyderabad bokké gílennang kula. Édé ngolu yangkal gíné Bikash Pegu. Édé ngolu mégéla kangku, ngolu gujon gujoném sémpé mégél kangku. Émkunam dokki bíkké ngolu dead body dém émkunam légangé. Ngolu ekko kosis géla. Aru sémpé kostor majot mane ki kupanam bikangku. Tapi itu ngolu mégél apungém mégél kangai kubong. Ei, émkunam dokki ngolu bongkunam bebosta dém. Mane flight ko kila tomang. Sestan tu tungai kintu ngolu kacok problem ko ki ngolu osubida ko kakang. Apung ko osubida ko kakang. Apungé méldungai flight. Apungé méldungai flight ko ki bomye kupang na kintu ngolu bomna tukumang. Bilang ngolu sé ambulance okki bomna gídungku. Bilang ngolu bolokké aji gílennang kula 2 din ka hoi gol ngolukké. Kunang sim ngolu písa dungku Kolkata palu aru supak finally ngolu na. Supak bilang kula Kolkata so ngolu just etia পোৱা নাই, গৈ আছো aru. Dukbatul gídungku mane ngolu rokhima mane jiman hunkale ngolu bíkké dead body dém ngolu ukum topa ponsai bilaikun. Édém asin sé mésudung ngolu mane kano telu ngolu kamabong. Édík telu érang bíkké néngomang aomang aru érang tanié kapdun. Mane bím kali dungkun odok légapé ngolu jiman hunkale. Émpilang ngolu bím bomgor bikupé émna ngolu mane mésudung. Ngolu ine upak kano telu amang sémpé dolung telu amang. Okkon sine mane kano mabong. Dolung majot, telu majot tu ngolu mane mengel gupana bijo kona. Baki ngolukké télé driver dé mane ngolu tu domo timo pai. Iman sin bulu hin doma tima gulang kumai bila bulu rokhimílo ngolu. Ngolu sin bulu domílo ngolu sangok timun dobo. Rok apin dém nokore maidun kano amang. Ngolu ekiyopé dujon tijon sémpé gupak ye kumílo ngolu mégél gíye kumílo. Aru bík légang ngolu kostola gípanam bi aru gérungku émna mésula ngolu mane gíborungku dun. Aru tolokké baki bohut jon mane ngolu phone kori ase mane bík na. Bík légang okol pídungku okol émna ngolu mane bík morok kutu ngolu staniye mane upak luposuna nomoy dém pamai dun karon ngolu mitu kil gídungku yumang sémuk tekkok sudana gíparungku. Bí luposula mala ngolu koro ngolu video jugedi mane sémpé lubi panam bidung. Bulu mane location dém track bomtul dung, ngolu track bomtul dung bulum video sin ngolu location email dém. Okolo kapé kapé nolu age track sutoka émna. Ngolu rokka baki kaam del gélang ngolu sémpé bulum. Mane mobile lokki luposul lubi kuma ala ngolu direct video bonagel mane malik panam bidung. Rokka kapien bote bulukin érang télé kapum bebom sula toka tel dung bíkké. Mane sima dém kaleng kunam légangé. Ngolu